Jumala rahvas, on hea meel teid kõiki tervitada, kes te olete siin ja kõiki teid, kes te olete, nüüd on juba seal kaameras, lehvitan teile ka, kes te olete internetis, õnnistatud pühapäeva. Mõned asjad meie elus on tavaliselt erilised ja aegajalt me peame korraks seisatama, et meelde tuletada, et see, mis meie jaoks on tavaline, on tegelikult väga-väga eriline. Ja see, et me oleme osa perekonnast, see, et me oleme osa kogudusest, see on paljud, et teie ja ka minu jaoks selles mõttes ju tavaline. Mina olen lapses saadik olnud osa selles kogudusest, mitmed teist on kümnendik käinud. Mõned, eriti teie, kes te olete täna esimest, teist või kolmandat korda, te olete väga teretuld ja meil on hea meel teid näha. Aga meie jaoks, kes me oleme käinud, me peame vahest ennast nagu näpistama ja tuletama meelde, et see ei ole tavaline, vaid see on eriline, et me oleme kutsutud Jumala perekonda. Keegi inimestest on meid kutsunud siia, aga palju enam ja palju olulisem on see, et Jumal loojana on märganud meid, kus me oleme meid kutsunud. Me oleme oma koguduse sünnipäeva seeriatega jõudnud nüüd lõpuspurti ja imelise elulo osa on tegelikult juba aasta otsa moel või teisel käinud meie teemadest läbi. Ja tõsi, me oleme Jumala imelise eluloo osa, eelkõige. Aga me oleme siin ka selle imelise loo, mida me nimetame Karmeli kogudust, selle osa. Ja mulle meeldib, kuidas Peetrus kirjutab päris alguses, selle Jumala loo alguses, öeldes nii teises peatükis, teise Peetruse kirjas, aga teie. Ta lihtsalt ei vaata tollel hetkel Johannese peale ja Markuse peale ja Marta ja Maaria peale, võiks tänapäeval mõelda siis kirikujuhtide peale, vaid ta vaatab iga ühe meie peale ja ütleb, teie olete valitud sugu, kuninglik preesterkond, püha rahvas, omand rahvas, et te kuulutaksite tema kiidetavust, kes teid on kutsunud pimedusest oma imelisse valgusesse, teid, kes te muiste polnud rahvas, nüüd aga olete Jumala rahvas, teie, kelle peale polnud halastatud, nüüd aga on. Ja see on see kõige suurem ja kõige imelisem lugu, mille sisse meid on kutsutud. Ja seda me tahame tähistada täna, seda lugu me tahame kogeda ja jagada terve eeloleva kuu ka, aga ka meie oma koguduse loos on väga, väga erilised ajad praegult ja ma tänan juba, mitmed olete heade soovidega õnnistanud, õnnitlenud, avaldanud kaastunnet ja julgustust erinevate sõnadega. Me täna mõne sõna räägime sellest ka, kuidas me kogudusen edasi läheme. Aga ma usun jälle seda, sõbrad, et kui Jumal meid kutsub, siis ta ei kutsu mind Mirjami arvelt. Ja Jumal ei ole kutsunud Kaileeni mõne teise ülistusjuhi arvelt, et võt Kaineeli andis Anni, aga kellegi arvelt ei. Kui ta on meid kutsunud, siis ta on kutsunud meid ühise püha kutsega ja meil on kõigile antud seda, mida me vajame issanda armuks ja issanda teenimiseks. Ja ta varustab meid. Täna ta on varustanud meid selliste ägedate noorte vendadega siin ees reas, Roger, Bill ja Hillary. Teeme neile ühe sooja aplausi ka. We are very welcome, you are very welcome and we are very thankful. Thank you for coming and serving us. Ja täna on sõbrad ka selline... Ja, minu ingliskeele üle võib ikka naerda, ainu nii, täiesti vabalt. Aga täna on kindlasti ka selline hommik, kus me anname võimalust, et sa võid tulla eest palvele, võibolla teenistuse jutluse lõpuosas, kindlasti ka pärast teenistust. Nii et kui sa oled täna juba tulnud mingi vajadusega, kui su sees on mingi koorem või mure, siis ära mine siit sellega koos ära. Kindlasti on meie palvenurgas inimesed, kellega me koos siin teenime, kellega koos me sinu eest palvetame. Ja kui sa vaatad meid eemalt ja sa ütled, no tore on, aga mina kohale ei jõua, siis ikkagi tore on. palve@karmel.ee, sa võid juba saata oma palvesoovi teenistuse alguses koha. Ja meie meeskond palvetab sinuga, sa võid hingehoid@karmel.ee juba kirjutada sinna ja meie meeskond võtab suga ühendust, et teenida sind. Aga nüüd, aitäh Kaileen ja ülejäänud bänd, kellesse mina täna õnneks ei kuulu, sest mina kuulun sellesse bändi, kes on siin all. Nii et tõuseme koos ja järgneme sellele, kuhu te meid viite. Tere hommikust meie poolt ka, ma ei tea, et kas õnneks ei kuulu. Võid tulla küll, kui sa tahad. Aga me ei lase teil tukkuda ega uinuda, sest et täna on tähistamise hommik ja täna me tähistame nii, et pane valmis enda käed ja enda entusiasm, sest me teeme seda Jumala jaoks ja Jumal väärib kogu meie kiitust ja au ja elevust ja tähelepanu ja energiat, nii et enam rohkem entusiastlikumalt ma ei oskaks alustada, nii et hakkame koos peale, sest meil on palju põhjuseid laulmiseks. Thank you.
sul käest.
tean, et sa kannabin läbi, tean, sul on laenduse, sul on kõik vastuse. Jumal väärib ühte suurt aplausi. Ja Noora, kes on kõige julgem ja kõige ägedam siin lava ees. Hästi tehtud. Ja järgmine laul, Noora, on ka sinule ja kõikidele teistele ka. Ja see laul räägib sellest, et ükskõik kes või mis meie vastu tuleb, me võidame ta. Ja meie selle aastase lastelaagri, pealkiri muideks, sest minu teine nimi on lastelaager, on miks need linnud ei muretse ja mul isiklikult on sama küsimus, sest et ma ei tea, miks mina muretsen, kui linnud isegi ei muretse. Aga see laul, mis me nüüd saame koos laulda, natukene räägib meile sellest, miks need linnud ei muretse ja milline see Jumal siis ikkagi on, keda me saame usaldada. Nii et isegi linnud ei muretse. Kas või lõvi mu vastu, ma võidan ta. Ja ka siis, kui võitluse astun, ja võitjaks ma. Thank you.
palvetada enda laste eest. Jumal, aitäh selle eesõiguse eest sirutada meie käed laste poole ja õnnistada neid ja rääkida nende elude üle sinu armastust ja sinu hoidmist ja sinu kaitset, sinu õnnistusi, sinu lohutust, Jumal, sinu tervendamist, Jumal, kõike, mida nad vajavad. Aitäh selle eesõiguse eest, et me saame nende ees palvetada. Jumal, tuleta seda meile meelde rohkem ja rohkem ja rohkem, et me palvetaksime enda koguduse laste eest, sest nad kuuluvad meie perekonda. Jumal, ja nad kuuluvad nii väga sinu juurde. Ja Jumal, kui me saime vaadata siin ees tantsivad noorad, siis anna meile natukenegi sarnast usku või sarnast julgust, Jumal. Siis ta teeb seda sinu ees ja sinule. Jumal, me tahame teha samamoodi, sest sina oled kutsunud lapsi meile eeskujuks. Jumal, tõesti, õpeta meid, et me õpiksime nende pealt, sest nemad on avastanud midagi väga-väga olulist ja meie tahame ka seda kätte saada. Aga Jumal, me palume tõesti sinu õnnistust nende üle, me palume sinu õnnistust meie pop lastekate üle ja nende inimeste üle, kes teenivad lapsi. Jumal, täna siin pühapäeval ja igal muul ajal ka. Jumal, anna neile energiat, anna neile tarkust, jaksamist, armastust. Jumal, kõike seda, mida nad vajavad, tulgu see sinu käest, et nad saaksid seda lastele edasi anda. Jumal, me anname selle tänase aja sinu kätte, tänase lasteka sinu kätte. Ja aitäh, et sa oled meid asetanud siia nende laste elude keskele. Meie saame neid armastada ja neist hoolida. Jumal, aitäh sulle selle eest. Õpeta meid seda veel ja veel paremini tegema. Amen. Nüüd saavad minna kõik lapsed ja lapsemeelsed alla, sest et seal on tänase pühapäeva kõige ägedam pop lastekas. Kaileen oli nüüd küll palju lahkem kui mina, aga suur osa lapsemeelseid peab ikkagi siia istuma jääma. Et ma loodan, et lapsemeelseid parimas mõttes on rohkem kui need, kes alla lähevad, kuigi neid on ka täna päris palju, et tore, et ikkagi saali ka jäi. Aga tegelikult Jumala sõna ütleb meile väga selgelt ja konkreetselt, et kui me ei õpi ära seda ehedust ja autentsust, mis on laste eludes, siis me ei saa Jumala kuningriiki sisse. Ja mina küll arvan, et see kirjakoht ei räägi mitte ainult sellest, et ühel hetkel me lõpetades siin maa peal astume sisse Jumala igavestesse hoonetesse, vaid tegelikult ka siin maal. Kui me sellest lapseks olemise tuumast aru ei saa, meil on väga keeruline ja võimatu kogeda Jumala kuningriike oma elus, nii et tänu Jumalale selle kingituse eest, kelleks on lapsed meie koguduses, me saame kogu aeg õppida nende käest. Aga tere veel, kes te olete vahepeal juurde tulnud, me oleme astunud uude seeriasse imelise elule osa ja vaadake kui tore, et me saame olla kutsutud ühe kutsega. Ja osa sellest ühest kutsest on see ka, et me väljendame oma usku sellega, et me paneme kokku oma materiaalse anni. See, kui keelegi südames on usk, kutid ja noored tüdrukud, eriti kutid, kui teil on südames usk, et üks tüdruk on maailma ägedavim, mis see juhtub? Kuidagi see hakkab rahakotti mõjutama ja see hakkab trajektoori, kus sa liigub. Kaur teab, millest ma räägin, ta noogutab kõrval. See tegelikult see mõjutab kogu meie elu ja kui me ütleme, et Jumal, ma armastan sind, siis ka see usk tegelikult tahab kõike meie valdkondi mõjutada ja korjandus ei ole mitte see, mida me peame tegema, vaid millega me väljendame oma tänulikust ja siirast usku Jumalale ja see ei ole kohustus. Kui sa oled täna siin esmakordselt, sa ei pea üldse panema, aga me oleme kogudusena seda teed käimas ka materiaalselt ühes koos kogumas seda, mis on vaja noortele, lastele, väärikas vanuses inimestele, selle hoone ehitamiseks. Ja kuigi täna peagi tulevad sularaha anumad ringi käima, siis kõige lihtsam on annetada otse kodulehele läbi selle QR-koodi. Ja kui sinu jaoks on mugavam hoopis kaardiga annetada, siis teenistuse järgselt tuli Tommi paneb meie makseterminali sinna kõrval olevasse foieesse, seal on üks suur laud, mille peal on ka lihtne instruktsioon. Vaata, tee selle järgi, sa saad ise täpselt maksta kaardiga nii palju, kui sul on tarvis ja vajalik, aga Kaur, see ei ole nüüd see, et iga entusiasm on karistatav üldse mitte, aga kuna sa nii veenvalt noogutasid, et sa tead, kuidas asjad käivad, võta see ilus taam ka enda kõrvalt kaasa ja aidake meil see sularaha annetus kokku panna. Aitäh, Kaur ja Nele. Muidu võib juhtuda, et on üks pühapäev, kus Nele ei olegi ees. Eks see nii? Mõned teated, mis meid on sõbrad ees ootamas. Täna teenistus lõpeb, ärge siis ehmatage, kui siin läheb sagimiseks, sellepärast, et täna on jälle meie Fusioni päev, et saal muudetakse täiesti ümber. Siis homme
on meie esmaspäevane palveõhtu ja teisipäeval on meie palvekliinik. Need on mõnes mõttes, siis võiks öelda, need on selle ühe ihu kaks jalga. Kui sa tunned, et sa oled eestpalvetaja, siis homme õhtu on see koht, kuhu tule kindlasti kohale. Palvetatakse koguduse pärast, palvetatakse maa ja rahva pärast. Kui sa vajad ise eestpalvet, siis on teisipäeva õhtu see, kuhu tule või võtta kaasa oma tuttavad inimesed, kes vajavad eestpalvet, siis on meie palvekliinik avatud. Sellel laupäeval, mis ees on, on pop-tüdrukud ja võibolla siis koha ütlen ka sinna juurde, et 11. mail on pop-kamba väljasõit, nii et lapsevanemad, kes on siin, olge head, registreerige ennast nendele mõlemile, sest siis on meie meeskonnal natukese lihtsam teha ettevalmistusi. Ja teate, järgmine pühapäev on minu arust Eestis jõulude järgi järgmine tähtis pühapäev. Mis päev siis on? Emadepäev, täpselt nii, ja meil on noored ja lapsed ja kuidagi sattus nii, et üks noor Gunnar ka jutlustab järgmisel pühapäeval siin ees, nii et mul on ennast hea ära peita selle noorte meeskonna keskele, aga julgustan, tulge kaasa, tulge kohale ja võtke kaasa, naudime seda ühist pereosadus ka siin ja teate, mis järgmisel pühapäeval on. Järgmisel pühapäeval on võimalus, no minul tohutu vaimustus tekis sellest ja sellepärast, et ma ei tahtnud vaimustust ainult endal hoida. Ma tahtsin teiega ka seda jagada. Täna on võimalik ainult katsuda Ilmari poolt kirjutatud raamatud Karmeli lapsed vaadata. Üks raamat on seal foiees olemas. Me ei saa neid veel täna müüa, sest et me ei tea täpselt palju raamatud maksavad. See on nii naljakas, meil on raamatud olemas, aga me ei tea, mis need maksavad. Järgmise nädala lõpuks me saame teada, palju need maksavad, aga kes tahab näha vaadata ja järgmisel pühapäeval emadepäeval saab seda raamatut soetada. Minu arust on see maailma parim kink emadele, tulevatele emadele, isadele, tulevatele isadele ja nii edasi kõigile. See on nii vahva lastepärane evangeelne lugemine, millest on õppida igas vanuses inimestel. Nii, kui te tahate, te saate pärast näha. Ja 16. mail on Rakvere raamatukogus, see on neljapäeva õhtul, siis kohtumine kirjanikuga, ehk et kaks Kadrina meest. Rein Sikk intervjueerib Ilmar Tomuskit ja seal on mõned vahvad nüansid veel juures, kes vähegi saab, kella kuuest, seal on kohvi ja väike snack ja nii edasi. See on raamatukogu neljandal korrusel. Tulge ise, võtke kaasa. Isegi mina, kes ma olen olnud selles raamatus alguses saadik, selles mõttes sees, et mitte minust ei kirjutata alguses saadik, vaid ma olen seda protsessi vedanud. Teate, kui me tegime raadiointervju Ilmariga, ma kuulsin lugusid sellest raamatust, millest mul teo aimugi, millised sügavused sellesse raamatusse on kirjutatud. Mida tähendab näiteks Lauri nimi? Wow, ainult Ilmar võib teile rääkida seda, et see lugu algab juba sealt maailma loomisest peaaegu ja see saab võimestatud algkristlusest ja see on tänase päevani välja nii edasi umbes. Nii et ma julgustan tulema, see tuleb kindlasti väga-väga tore aeg ja selline vahva lugu. Ja üks teade veel ja see on siis seotud meie sünnipäeva jätkuga. Meie neljas eelviimane Fonsvesti etendus on 18. mail ja see on selline unikaalne õhtu, laupäevõhtu, kus on etendus ja vestlusõhtu koos. Ma väga julgustan, tulge ise, see on ühes küljest raske teema, aga väga oluline teema täna. See räägib pere toimimisest. See räägib lahutusest, see räägib nendest asjadest ja sellepärast peale vahaega ongi kohaega vestlusõhtu, kus Hannes Ermaküla juhib seda, Karmen Maikalu ja Urmas Lennuk on siin laval, kes jagavad neid mõtted, et kui selline traagik on juhtunud, kuidas siis edasi minna. Aga eelkõige me tahame ka pakkuda võimalusi, et seda traagikat ei juhtuks. Nii et tulge kohale, ostke pileteid oma sõpradele, tuttavatele. Ma olen hästi veendunud, et see on kohustuslik vaatamine õpetajatele, nii lasteaia õpetajatele kui kooli õpetajatele. See annab sellist teistlaadset pilti. Ja ka tegelikult praktilisi tööriisi. Siin mõned tundsid kohe. See on isiklikult, ma nimesid ei nimeta, aga mõned, kes on siin lasta ja õpetajad, mõtlesin teile. Ja. Aga ma julgustan, ostke piletid ära, tulge kohale. Niimoodi. Tundub, et täna oli nii vähe teateid, see oli suts ja valmis. Ja meil on veel see rõõm, et lisaks korjandusele me saame üheskoos õnnistada Jumala imelist tööd. Nii et tõuseme püsti ja palume koos õnnistus sellele korjandusele ja sellele, mis täna veel jätkub. Ja siis ma palun, et Meelis tuleks siia lavale ja räägiks pisut pärast seda konverentsist, mis oli. Kallis Jumala, aitäh sulle, et sa oled õnnistanud meid nii paljude võimalustega. Me täname sind, et me oleme saanud oma armastust väljendada, mitte ainult sõnadega, mida oli ka äge teha ülistuses, aga oma praktiliste ressursside vahenditega, pannes kokku korjanduse, ise me õnnistame seda ja me oleme näinud su tohutut imet, kogenud sinu suurust ja sinu armu siin, mis puudutab ka raha,
aga isa me täname, et sa ei ole toonud meid siia, et jätta, vaid sa viid meid edasi. Ja anna armu isa, et me võiksime olla selles Abrahami kutsumuses ka rahaliselt ja materiaalselt, et me võime olla õnnistuseks paljudele rahvastele. Seda me tahame olla. Mitte olla lõppjaam, vaid olla edasiandjad, külvajad, õnnistajad. Aga Jumal, me täname siin ka selle eelneva perspektiivi eest, kõiki nende sündmuste eest ja me palume isa, et kõik see, mis siin toimub, teenistustel, raamatute, etenduste, laste, noorte, keskealiste, väärikas vanuses inimestega, see kõik võiks teenida ühte eesmärki, et Jeesus oleks tuntud ja Jeesus oleks armastatud. Ja sellepärast me palume seda ainsa, imelise sinu poja Jeesuse nimel. Amen. Amen. Olge head, võtke istet ja ma annan mikrofoni Meelisele. Ja tere minu poolt ka, et eile siis oli meie liidu aasta konverents ja seal valiti siis liidule uus president ja see on Gunnar. Ja, et see oli, kõik on nii rõõmsad millegi pärast. Et selles on, mis me, kui olla selles Karmeli juhatsus, kus me olen ja kui me oleme Karmeli koguse, mis me siis peame ütlema, kas see on nüüd hea või halb, et me ei tea. Aga me palusime, et Jumala tahe sünnib ja tegelikult on nii, et Sveni Onatani vanaisa oli eile seal ka ja siis tema ütle, tema see kuulus ütlemine on see, et kui Jumal räägib, siis mees ei vaidle. Et tegelikult me näeme ikkagi selles Jumala kutset ja niimoodi see asjad läinud on. Kui ma esimest korda kuulsin, et Gunnar kandideerib, no siis ma juba arvasin, et küll see niimoodi läheb. Et ega ta kergelt ei läinud, seal oli teisi kandidaate ka, need lõpuks taandusid ennast, et lõpuks oligi Gunnar ainult. Ja asepresident on Tarmo Lige, kes on Tallinna Kaljukoguduse pastor ja ta meie ehitusmeeskonnas liige ka. Aga jah, et siis mõned küsisid minu käest ka, et noh, võtate nüüd juhtimise üle kõik liidus või? Ma ütlesin, et midagi ohvri toome, me ohverdame endalt, anname endalt midagi ära selleks, et liit ja Eestil võiks hästi minna. Ja niimoodi see on, et see on mitme otsaga asi. Ja eks me peame jah, Jumala käest armu paluma, et Gunnarile õnnistust ja tarkust ja võidmist. Aga samamoodi tekib siis küsimus, et noh, Karmel, mis me siis teeme? Ja me oleme mõelnud seda nõnda, et alguses ju oli üks plaan ka, et järsku me leiame kellegi siis pastori, et kolmanda veel, et kõik liit imeb kõik meie pastorid ära, aga me ei leidnud. Ja siis see otsus, juhatuse otsus on, või see plaan on selline, et me palkame tegevjuhi, kes siis nagu kogudus on MTÜ, mitte tulunus ühing ja mitte tulunus ühingutel on juhatus ja tegevjuht, see on täitsa tavaline asi. Et tegevjuht siis, kes võtab selle organiseerimise ja kõik asja enda peale ja kõikide meeskondade koostamise ja nende töösoidmise ja kõik teenistuse ja kõik, mida Gunnar on teinud ja Gunnar on öelnud seda, et ta ei tõmma seda Karmeli kogudust, seda panustamist siia nulli peale ja 100% ei pane sinna liitu, vaid mingi osa jääb meile ka. Ja nii et meie pastorid jäävad ikka alles, ega nad kõik ära ei kao, aga jah, et suurem pauk tuleb sinna liitu panna. Aga jah, meil on plaan olemas ja eks me täpsustame seda, sest et see on nii värske eile alles Gunnar valiti ja eks me siis saame oma asju siin seada ja see ülemineku aeg on ka siin suve jooksul ilmselt. Aga nüüd, Gunnar, palun tule siia, me tahame sulle kingituse anda. Ma ei tea, kus see kingitus on. Tommi toos see kingitus siia. Ja siis me muidugi, mis me tahame teha ikka, mis me... Ja palun jah, et mis me tahame teha, me saame... See on kütus. See on kõige kangem kütus, mis meil saada on üldse praegu 98. Lennuki kütus meil ole saada. Et Gunnaril on seda energiat ja väge olnud küll ja veel, eks ole. Aga tegelikult nüüd uus tase tuleb kõrgem.
mind on saatnud üks kirjakoht, mida ma kunagi olen selle loosi teel nagu saanud. Ja ütleb niimoodi, et kui sa jalameestega ei jõua sammu pidada, kuidas sa hobustega mõtled võidu joosta? Ja kui sa tasasel maal ei saa hakkama, mida sa teeksid Jordani padrikus? Aga nüüd on täpselt niimoodi, et enam ei ole jala joosta, vaid hobustega pead võidu olema ja mitte tasasel maal, vaid Jordani padrikus. Et Veronika, palun tule siia, et me palume sulle marmu ja õnnistust ja Karmelile ka. Halleluja, Isa, me täname sind ja me kiidame sind ja tõstame sind kõrgeks, sest sina oled kõigi aegade ja kõigi ajastute Jumal ja kõik on sinu käes. Isa, ja me täname sind, et kui see on sinu otsus ja sinu valik ja sinu soosing, Isa, siis me võime lihtsalt olla Gunnari ümber ja õnnistada teda. Esand ja olla see tema selja tagune, olla see tema perekond. Kui mõned pühapäevad tagasi pastor Erki rääkis sellest, et ta kuidagi nagu tundis ennast üksi ja jäi üksi selles olukorras, kus tal tuli olla president ja võtta see vastutus ja võtta need kohustused. Ja siis me täname sind, et me võime juba praegu ja juba nüüd midagi õppida, esand ja tajuda ja tunda ära see, et me ei jäta teda üksi, esand, vaid meie oleme see tema selja tagune. Esand, need inimesed, kes me hoiame üleval oma palve käsi, isand, kes me oleme need Kaalebid ja kes me oleme need Moosesed ja kes me oleme need Aaronid, isand, tema ümber ja hoidmas käsi üleval, kui tema on seal lahingus ja võitluses ja tegemas neid asju, milleks sina oled teda kutsunud. Ise ja me täname sind, et tõesti nagu vaadates seda, kuidas Erki teenis meid ja teenis seda liitu ja teenis neid kogudus, Isa, siis me imetlesime teda ja õnnistasime teda ja olime temast vaimustuses. Isaga me täname sind, et seal on midagi uut ja midagi värsket nüüd. Isa, mida sa tahad teha ja mida sa tahad esile tuua ja valmistada ja ehitada. Isa, meie kogudustes ja meie liidus, Isa, ja tegelikult ka selles linnas ja selles koguduses siin. Isa, ja me täname sind, et sina valad välja oma värske armu ja värske võidmise. Isa, ja sina õpetad Gunnarit valima välja need õiged lingukivid. Isa, just need kivid, mida tema vajab seal oma lahingutes ja oma võitlustes ja me saame aru sellest, et seal on iiglased ja seal on koljateid, kellega tuleb tegemist teha ja kes võibolla täna ei ole seal tema radari ekraanil isegi, keda nagu tema täna ei näe ja täna võibolla ei oska nagu ära tunda või näha. Isandaga me täname sind, et sina oled see Jumal, kes sa näed ette, kes sa näed sinna kurvide taha. Isand, kes sa oled see Jumal, kes sa näed ette ja varustad ette. Isa, ja täna me kuulutame seda sinu jumaliku ette hoolekannet. Isand, kogu selle 4 aasta üle, kogu selle perioodi üle seal. Isa, ja me kõneleme seda. Isand, et sina võiad teda. Isand, ja tõesti nagu annad ühe uue võidmise mantli. Isa, ja ühe uue armu. Isa, ja paned oma käeta peale. Isand, sest me saame aru, et ta võib toimida oma 5 meelega ja kogu oma intelligentsuses ja kogu oma tarkuses. Isand, aga seal on üks vaimu tasand. Isand, midagi, mis on nagu hoomamatu ja haaramatu ise ja mida me tajume ja milles me liigume ja milles me opereerime ainult oma vaimuga, isand, ja sinu nagu vaimu ja sinu armu läbi, isa, ja seda me kuulutame, isa, tõesti ühel võimsal moel tema üle, isa, ja me täname sind tõesti, et sa õnnistad ka kogudust, isa, ja tõesti me täname sind, et seal on mõned mõtted juba selle tegevjuhi ümber ja üle, isa, ja me usume seda, isand, et sa teed midagi vägevat ja midagi võimsat siin ka, isand, et mitte ainult see maja, isa, vaid kogu see kogudus, isand, tõuseb. Isa, ja tõesti nagu liigub ka ühel uuel tasemel, isand, ühes uues armus ja uues võidmises. Isa, nii et me lihtsalt usaldame sind kõiges. Isa, me usaldame sinu armu, me usaldame sinu juhtimist, me usaldame sinu varustust. Isa, meil on lihtsalt usku sellesse. Isand, et kui sina oled toonud meid siia, isa, siis sa viid meid ka edasi. Isand, kui me vaatame seda 130 aastat, isand, kuidas sa oled tõstnud mehi ja pannud neid ametisse ja kuidas nad on teeninud seda paika ja kogudust ja linna ja kuidas sa oled liigutanud neid edasi, isa, siis meil on usku sellesse ka, isand, et sa teed seda täna ja nüüd ja praegu, isand, ja sul on head mõtted, isand, elu mõtted ja tuleviku mõtted ja õnnistuse mõtted, isa, ja me tahame lihtsalt olla avatud ja tähelepanelikud sulle, isani kogudusena, isani seistes meie pastori taga kui kõrval kui ümber, isa, ja me täname sind, et nii nagu seal Paabeli loos, isand, see üks meel kadus ja need keeled hajutati, isa, siis 4 pühi loos, isand, kui su vaim valati välja, isand,
siis jälle isand, need keeled ja rahvad ja etnilised grupid tulid kokku isand ja see mõistmine nagu sai võimalikuks ja kasvas isa ja me kuulutame seda selle liidu üle ja nende kogudust üle isa, sest sa ütled, et ükski asi ei ole võimatu, kui seal on üks meel üks süda ja üks vaim isa ja me saame aru sellest, et seal sinu vaimus peale seda neli pühi peale seda vaimu aega see taas on võimalik isand, et meil on üks keel ja meil on üks süda ja meil on üks vaim ja mõistmine ja arusaamine, isand ja just seda armu, isand ja just seda võidmist ja seda tarkust, isand me kuulutame Gunnar üle, isand õnnistame teda siin, isand ja täname siin, et tõesti kui see meie kütuse paak, isand on piiratud ja limiteeritud, isa siis see sinu paak, isa sellel ei ole limiit, isand sealt jätkub ja sealt nagu on kogu aeg kätte saada, isa ja tõesti seda parimat, isa ja just seda me kõneleme, las see voolab, isa last olla varustatud selle sinu kütusega, ise last olla aeg olla seal nii öelda sinu tanklas, isa ja tankida ennast täis, isand tõesti selleks, et toimida ja teenida, isand ja õnnistada seda liitu ja õnnistada neid kogudusi ja maad ja rahvast, isand, et me täname ja kiidame sind, tänu sulle Jeesus, aamen. Ja aitäh, võtame istu. Aga... Oi tänud, kallis kogudus, ma saan aru, kohe küll varsti tõstame teid püsti tagasi, aga ma siiralt, kuidagi siin laval olles tuli see sõna, et kui Uus Testament ütleb, et me armastame, sest Jumal on meid ennem armastanud, siis ma saan öelda siin koguduses, et ma armastan teid, sest te olete mind ennem armastanud. See, mida ma kogen teie hoolistusest, teie armsusest, teie kaasa elamisest, mõningaid ma norisin, ma vabandan, et kes soovis õnne, siis ma ütlesin, et õnnele ma võtan kindlasti dividendidena eestpalved ka peale, et ainult õnnega ma ei taha leppida, aga tegelikult ma olen väga-väga tänulik, aitäh teile ja ma usun täpselt nagu Veronika palus, et see ei ole meie koguduse arvelt, vaid Jumal on ka midagi täiesti uut tegemas siin ja mida ma kutsungi meid kogudusena selles hetkes praegu selles ajas. Mõned asjad on, mida me näeme, mõned, mida me oskame mõista, aha, see inimene, need kolmas, aga ma arvan, see, mida Uus Testament meil õpetab, on üks, mida meil toodatakse, see on usk. Me usume, et Jumal viib meid siit edasi ja sellisel moel, et me nii nagu Piibel ütleb, me saame minna usustusku ja väest väesse, mitte meie pärast, mitte Karmeli nime pärast, vaid Jeesuse nime kõrgestestmise pärast. Ja kui me oleme seda valmis ühel meelel uskuma, selle eest armastuses võitlema ja palvetama, siis ei ole midagi, mis saaks piirata seda, mida Jumal siin teeb. Amen. Amen. Nüüd ma lähen ära. Ei pea minema jätkuvalt. Võid jääda. Amen. Me saame nüüd laulda sellist laulu, mida mina viimaste nädalate jooksul olen laulnud ja kuulanud korduvalt ja kahes väga erinevas kontekstis. Olen laulnud ja kuulanud seda nii, et ma olen maailma kõige õnnelikum ja mõtlen, et ma lähen ja päästan koos Jumalaga kogu maailma ära ja astun vee peale usus ja olen laulnud seda nii, et pisarad on silmas ja pean ütlema Jumalale, et ega ma ei teagi, mis saab. Ja ma arvan, see on selline laul, mida saab laulda mõlemas äärmuses ja keskel ka. Ja see on tuletanud mulle meelde, et meie Jumal on ka selline Jumal. Ja ma loodan ja arvan, et see ei tule sul üllatusena, kui tuleb, siis on äge. Siis sul on kogu see Jumala tundma õppimine veel ees ja see on väga äge seiklus. Aga meie Jumal on ka selline Jumal, et sa võid minna ta ette seda sama laulu lauldes, hõisates ja rõõmustades ja mõeldes toredate uudiste peale, mis Gunnar jagas ja mis su enda elus toimub. Aga sa võid minna ka Jumal ette samamoodi pisarad silmis ja hääl värisemas ja laulda välja neid sõnu, et sinuga koos võin minna. Jumal, sina kutsud mind vee peale kõndima. Su poole ma pööran silmad, sest tean, ainult nii jään püsima. Ja kui sõber kõrval rõõmustab, siis kui sa saad rõõmusta kaasa, kui su sõber kõrval vajab lohutust, sõber töötan lastega kohes, kui keegi su kõrval vajab lohutust, siis oleme üks perekond ja läheme koos Jumal ette. Nüüd võid tõusta. Thank you.
Aitäh, et me saame olla siin täna hommikul koos ja koos sulle laulda. Tänada selle eest, mis sa oled teinud, paluda seda, mis on meie südametes ja tänada üksteise võitude eest ja paluda üksteise eest ja olla kaasas nii võitlustes kui ka võitudes. Jumala, aitäh, et me saame sind kiita ja me saame sind ülistada. Istume nüüd ja ühes koos avame oma südame, et kuulate Jumala sõna. Ja teate, me ikka ju palume, et Jumal õnnista mind. On ju nii? Me ütleme teistele, et Jumal õnnistagu sind.
aga aina rohkem ja rohkem ma olen õppinud defineerima suurimat õnnistust ja selleks on teised inimesed meie ümber. Ja see, et on kinkinud meile väga erinevaid erilisi inimesi, on tema suurim õnnistus. Bill, you are one of the biggest blessing for many people and also for me, for my church, and I'm very thankful. Teeme aplausi Billile ja aitäh Irina, et sa aitad. Billi kõige suurem selline võiks siis auraha või orden, sa võid Irina talle vaikselt öelda, ma räägin eesti keeles, et muidu ma räägin inglis keelesele nii, et saalil on põhjust naerma hakata, on see, et minu tüdrukud ütlevad, et ta on meie Ameerika vanaisa. Nii et... Yeah. Good to be with you. Minu nimi on Bill Ankerberg. Yeah, Seattle-est, Washington-est, America. Nii et minu nimi on Bill Ankerberg, olen siis Seattle-ist, Ameerikast. I preached my first sermon 55 years ago. Et mu esimene ütlus oli 55 aastat tagasi. And some of you will say, well, you should be better at it then. Siis mõni arvab, et ma peaks sellest nüüd parem olema. I was thinking today of when my daughter was married, my oldest daughter. Ma mõtlesin täna selle peale, kui ma vanem tütar abielus. And her husband was nice man. Tema abikaas oli tore mees. But hard to let my daughter go. Aga oli raske oma tütrest loobuda või lasta minna. I felt like I was taking a beautiful Stradivarius violin. Mul siuke tunne, et ma võtsin nagu ühe sellise Stradivariuse viiuli just. And giving it to a gorilla. Ja andsin selle just kui gorillale. But people would say to me. Aga inimesed ütlesid mulle, et well, you are not losing a daughter, you are gaining a son. Ja et sa ei kaota tütart, vaid sa tegelikult võidad endale hoopis poja juurde. And I say to you today, you are not losing a pastor. Nii et ma ütlen teile ka täna, et ei kaota pastori. You are gaining a president, yeah. Nii et te võidate endale presidendi. You have, I felt for many years, you have the two best pastors in Eesti. Nii et ma olen mitu aastat selline tunne olnud, teil on kaks kõige paremat pastorit Eestis. Amen. And God is using them, and we should be supportive and encouraging of this. Ja Jumal kasutab neid ja me peaksime olema julgustavad ja toetavad. Let's pray. Palvetame. Father God, may the words of my mouth. Isa Jumal, lubad minu suu sõnad. And the thoughts of my heart and mind. Ja minu südame mõtted. Be acceptable in your sight. Oleksid vastuvõetavad sinu silmis. O Lord, my rock and my redeemer. Jumal, mu kalju ja mu päästja. In the name of our dear Lord Jesus. Jeesuse nimel. Amen. Amen. We start with a verse from 1 John, yeah. Nii, me alustame esimese Johannese kirjast, viiendast peatükist, kolmandast salmist. Shall I read? So God has not asked for much from us. Nii, et Jumal ei ole meilt palju palunud. Jewish Pharisees felt that there were over 1,000 rules to live by every day. Can you say it again? Jewish Pharisees. Et juudi variserid just. Felt that there were over 1,000 rules every day. Et ütlesid endale üle, ühesõnaga juudi variserid õpetuse kohaselt oli üle 1,000 seaduse iga päev. So I began to think, why do I not know what does God want me to do every day? Niis ma hakkasin mõtlema selle peale, et miks ma ei tea, mida Jumal tahab, et ma teen iga päev. And so this is the question we ask. Nii et see ongi see küsimus, mida me peame küsima. And I have been studying this for one year. Nii et ma olen seda aasta aega siis õppinud, mida peaksime piibli kohaselt igapäevaselt tegema see küsimus. And I've been very surprised to find that I think there are only 4 things that God asks us to do every day. Ja ma olin tegelikult väga üllatunud, kui ma sain teada, et tegelikult ainult 4 asja, mida Jumal tahab, et me igapäevaselt teeksime. If I asked you, maybe you make a guess. What do you think God asks? Say, no, mis te arvate? Say out loud. Mis te arvate, mis need 4 asja on? Võite julgelt öelda. Pray, palvetamine. Yeah, what else? Mis veel? 3 more. Okay. Yeah. Üksteise armastamine tuli siit. Imbi tahts midagi öelda. Well, armastus, love, yeah. Let's find out together. No, vaatame koos, mis need siis on. And we start with these verses in Deuteronomy chapter 6.
Nii et esimene asi on siis viiendas Mooseses kuuendas peatükis. Armasta issandat oma Jumalat kõigest oma südamest, kõigest oma hingest ja kõigest oma väest. Ja need sõnad, mis ma täna sulle annan, jäägu su südamesse. Kinnita neid oma lastele kõvasti ja kõnele neist kojas istudes ja teed käies magama heites ja üles tõustes. So this says the first thing that God wants us to do is to be able to teach our children. Nii et esimene asi, mida Jumal tahab, et me teeksime, on see, et me õpetaksime oma lapsi. But for quite long time. Aga päris pikka aega. From when they wake up. Sellest ajast, kui nad ärkavad. Until they, when they go asleep. Kuni nad lähevad magama. What is it we teach them? Mida me siis õpetame neile? Go back. Mina. To love God with all their heart, with all their mind, with all their soul. Nii et see on see, et me peame õpetama neile armastama oma Jumalat kõigest oma südamest, hingest ja väest. I have three children. Mul on kolm last. I have seven grandchildren. Seitse lapselast. So now I spend more time maybe with grandchildren sometimes. Nii et praegu ma isegi veedan enamus ajast võib-olla oma lastelastega. And I have big job as vanaisa. Ja mul on vanaisena väga suur töö. Not just to care for Gunnar. Et mitte ainult Gunnarist hoolitsemise eest. But to care for my grandchildren and teach them the ways of God. Nii et ka enda laste eest hoolitsemise eest ja et õpetate neile Jumala sõna. Every day. Iga päev. And every one of you. Ja iga üks teist. Has this responsibility. On see kohustus. Many of you don't have children. Paljudel ei ole veel lapsi. But you can help teach children in church. Aga sa saad õpetada neid lapsi, kes on koguduses. Because if our children don't love God. Sest kui meie lapsed ei armasta Jumalat. What does it matter what else we do? Nii et millel üldse veel tähtsust on meie tegevusel? Psalm 145 says these words. Keegi 40 ja psalm 145 ütleb need sõnad, rahva põlv ülistab rahva põlvele. Lastele, sinu tegusid ja nad kuulutavad sinu suurt vägevust. One of the things I have done through the years with my children. Nii üks asi, mis ma läbi aastat oma lastega olen teinud. Is we have taken a day together. Kui me oleme koos päevi veetnud. And I have taken them with me in the car. Olen neid autosse endaga kaasa võtnud. And I have said to them, I want to relive the story of my religious life with you. Nii et ma tahan nagu taas üle nagu taaskord elada oma nii-öelda usu elu koos teiega läbi. I will take you to the house I grew up in. Nii et ma viin teid majja, kus ma üles kasvasin. I will drive you by the church where I prayed and asked Jesus Christ to be my savior. Nii et ma sõidan teiega mööda kogudusest, kust mina palvetasin ja ma palusin, et Jeesus tuleks minu südamesse elama. I will take you to the place where God called me into ministry. Ja ma viin teid kohta, kus Jumal kutsus mind teenistusse. And my children loved this. Ja mu lastele meeldis see. To hear not just history, but to hear about where God had met me in my life. Mitte ainult kuulda ajalugu, vaid seda kohta, kus Jumal kohtus minuga minu elus. We each have this responsibility. Nii et meil iga ühel on see vastutus ja kohustus. To pass it on to the next generation. Et anda see üle järgmistele põlgkondadele. I love coming to this church. Ja mulle väga meeldib siia kogudusse tulla. I have come since the days of the other building. Nii et ma käisin juba siis, kui see oli veel siin vana hoone. And what I love is the energy and the passion that you have for Jesus. Ja mulle meeldib see energia ja see kirg, mis on teil Jeesuse vastu. When I see all these children going out, I could almost cry. I'm so happy. Ja kui ma nägin kõiki neid lapsi, kes sinna alla läksid, ma olin nii õnnelik, et ma peaaegu nutsin. You are teaching them. You are doing what God has asked you to do every day. Nii et te õpetate neid. Te teete seda, mida Jumal on palunud, et te teeksite iga päev. The second thing God asks us to do. Teine asi, mida Jumal tahab, et me teeksime. In Matthew 6. Mattuse 6:11. Part of the Lord's Prayer. Me igapäevast leiba anna meile tänapäev. And what is it? It says we should do every day. You said it out loud. Pray. Nii et nagu te ütlesite ka, me peaks igapäevaselt tegema on palvetamine. But what is it? It says we should pray for. Aga mille pärast me peame palvetama? We should pray for our food. Oma toidu pärast. Now Greek, this was written in Greek language. Nii et see oli kirjutatud kreeka keeles. And Greek experts said it this way. Ja kreeka eksperdi ütlevad seda. Go back one. Selliselt, et 11. salmi tähendus sõltus suuresti omadussõnast epiousius. Ja? Lisaks tänapäevasele tõlkele
täna päev võib see tähendada ka leiba homseks. There was a family in England who was having a 50th birthday party. Nii et ühel selle üks perekond Inglismaal, kellel oli 50. Sünnipäev. And this was the food. Ja see oli siis see go one more. See yeah. See oli siis nii palju see toit, mis neil seal oli. This makes me sad. Nii et see teeb mind kurvaks. Let me ask you a question. Ma küsin teile käest midagi. How many children will die of starvation in the world today? Et kui palju lapsi sureb täna nälja tõttu ära? 4000 children. 4000 last. Will die today because they have no food. Sureb täna ära, sest neil ei ole toitu. The Bible does not just say pray for you to have food. Et Piibel ei ütle seda, et me palvata ainult, et sinul oleks toitu. It says pray for us to have food. Et palvata, et meil oleks toitu. Sometimes I think we pray these words. Vahel ma arvan, me palvatame neid sõnu. And God says to us. Ja Jumal ütleb. Are you eating again? Kas sa sööd jälle? United Nations says in this world today. Ameerika Ühendriigid ütlevad, et selles maailmas täna 25,000 people will die of starvation. 25,000 inimest sureb nälga. And the Bible says that as we enjoy our food that God has provided. Ja Jumal ütleb, et kui me naudime seda toitu, mida Jumal meil on annud. We should grieve over 4,000 children who die. Me peaksime nagu tundma kurbust või nutma nende pärast, kes ära surevad. We should have sadness over 25,000 people who have no food. Et meil peaks olema kurbust südamest 25,000 inimese pärast, kellel ei ole toitu. And here's how we can help. Ja see, kuidas me saame aidata, on pray. Palvetada. Ask God. Paluda Jumalalt. Next we have one of the most difficult ones for me to read. Ja järgmine on siis üks kõige raskemaid asju, mida mul on Luka 9:23. Siis ütles Jeesus kõikidele: kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist päevast päeva enese peale ja järgnegu mulle. Sest kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, päästab selle. Sest mis kasu on inimesel, kui ta võidab terve maailma, aga kaotaks ise enese või teeks enesele kahju? Go back to 23. You'll see it says two things. Seal ütleb 23. Salmis kaks asja. The first is that you must give up your own way. Esimene asja on see, pead loobuma ise enesest, nagu enda salgama. To follow Jesus. Et jälgida Jeesust. Means you cannot just do what you want to do. Tähendab seda, et sa ei tee ainult seda, mida sina tahad, et ise teha. You must listen to the Holy Spirit as he speaks in your heart. Sa pead kuulama püha vaimu, kui ta räägib sinu südames. And you must give up your way. Ja sa pead andma nagu oma tahtmise ära. And then it says every day. Ja siis ta ütleb iga päev. You must take up the cross. Sa pead võtma risti. What was the cross? Mis see rist on? For Jesus, this was supreme sacrifice of his life. Jeesuse jaoks oli see enese elu ohverdamine. And then it goes on in 24, it says if you try to hang on to your life. Ja nee 24. Salm ütleb, et kes iganes tahab päästa oma elu. You'll lose it. Kaotab selle. What God gives me, he gives me with and I have an open hand. Kui Jumal, mida Jumal annab mulle ja ta annab mulle selle siis, kui mul on avatud käed. What I have is not mine. See, mis mul on, ei ole minu oma. What God has given to me. Mis Jumal on mulle annud. I want to be like a river. Ma tahan olla nagu jõgi. And it flows into me and it flows out. Et see, mis tuleb mulle, et see ka voolab must välja. And it helps things grow. Ja see aitab asjadel kasvada. And it blesses people with water. Ja õnnistab inimesi veega minu ümber. God has not given you a good life for nothing. Jumal ei anna sulle head elu mitte millegi pärast. He wants you to share what he has given to you. Ta tahab, et sa jagad seda, mis sul on antud. They've done surveys in the world with people who are very, very poor. Et maailmas tehtud uuringud inimestega, kes on väga, väga vaesed. And you know what they find with very poor people? Teab, mis nad avastasid väga vaesete inimeste puhul? If someone gives them something, some food. Kui keegi annab neile midagi, näiteks toitu. They don't keep it just for themselves. Et nad ei jäta seda ainult endale.
They will share it with other people who are poor. Nad jaavad seda teiste vaesete inimestega. God has blessed us, yeah? Jumal on meid õnnistanud, ja? Amen. Amen. Come on. You cannot say God has blessed you. Amen. Hallelujah. He has. Jumal on meid õnnistanud. And he has not blessed you so you can keep it. He's blessed you so you can share it. Et Jumal ei ole õnnistanud sind selleks, et seda hoida, vaid seda selleks, et seda jagada. I give an example. Ma annan sulle ühe näite. This is a young American. See on noor ameeriklane. He was from very wealthy family. Ta oli väga rikast perest. Parents were like millionaires. Miljonärid olid ta vanemad. And for his graduation from high school, ja kui ta gymnasium, kui ta lõpetas gymnasiumi, they gave him a gift that they gave him a tour around the whole world for one year. Ja ta andsin talle siukse nagu ümber maailma reisi kingituse terveks aastaks. He was very moved by what he saw. Ja ta oli väga liigutatud sellest, mis ta nägi. And he felt the call of God to reach out to Muslim people. Ja ta tundis Jumala kutset, et ta peaks sirutuma muslimi rahvale nagu juurde. He came back to America to go to school, to university. Nii, kui ta Ameerikasse tagasi tuli, siis ta läks ülikooli. And when he started university, he said this would be his slogan for school, no reserves. Ja kui ta alustas kooli, siis oli tema slogan, et nagu... Here is his quote. Aha, ei hoia end tagasi. Okay. Say no. Just. Go forward one. Yeah. Et ütle alati, ei endale jah Jeesusele, et see oli tema slogan, kui ta läks ülikooli just. Every time Jesus, carry the cross every day. Et iga päev, et Jeesus kannas, Jeesus seda risti iga päev. He went to Yale University. Ta käis siis Yale'i ülikoolis. And there was no religious life. Ja seal ei olnud nagu sellist religioosset või usklikku elu. And so he started to get together with some friends to read a few verses of the Bible and pray together. Nii et selleks, et seda siis nii-öelda kristlaste kogukonda luua, ta hakkas igapäevaselt sõpru kokku kutsuma ja hakkasid koos palvetama ja piiblit lugema. Other people saw this and asked questions about this. Nii et siis teised inimesed nägid seda ja hakkasid küsimusi küsima selle kohta. And then other people wanted to do this. They saw this as a good thing. Ja siis ka teised tahtsid seda teha, nägid, see on hea asi. And by the end of his first year, 100 groups all over, there were only 1,000 students. Seal oli ainult 1,000 inimest, õpilast. But 100 groups were meeting for prayer and Bible every week. Aga seal oli 1,000 õpilast, aga 100 erinevat gruppi kogunes siis iganädalaselt, et palvetada ja lugeda piiblit. He adopted this other slogan, no retreat. Ja siis ta andis kas järgmise sloganeid, ei hoia midagi tagasi, ei kompromissidele. We don't go backward, we go forward. Nii et me ei lähe nagu tagasi oma elus, me lähme ainult edasi. And by the end of his year, his time in college. Ja kui ta lõpetas ülikooli. Over 1,000 students were coming every week to meet to pray and read Bible together. Üle 1,000 õpilase tuli iga nädal kokku, et lugeda ja palvetada. He felt God's call to reach Muslim people. Ja ta tundis seda Jumala kutset, et sirutuda moslemi rahvani. And so he went to seminary. Ja läks seminari. And then he... Õppima, okei, ma vaatasin see üks võib-olla surnule pilt, sorry. No, no. Seminary, baby. Let's say thank you to Irina. Irina, yeah, yeah. See läks seminari õppima, aita. Crazy Americans, yeah. And he wanted to learn more about Muslim culture. Nii et ta läks siis seminari õppima rohkem moslemi kultuuri kohta. So he went to Cairo, Egypt. Ja ta läks Egiptusesse, Kairosse. He was 24 years old. Oli 24-aastane. And he contracted a form of a severe brain problem. Nii et tal oli selline natukene nagu... And he died at 25. Tal oli siis ajus mingi kasvaja või asi väga suur haiguses, ta suri kui tegi 25. When his friends came to find him, he was buried in Cairo, Egypt. Nii et kui vennad, sõbrad tulid talle järgi, teda üles leida, siis ta oli maetud Kairosse Egiptusesse. And in his Bible he had written two more words. Ja siis oli kirjutatud kaks sõna. No regrets. Et ei hoia end tagasi, et ei no kahetse. Sadness. Ei kompromissidele. Ja ei kahetse mitte midagi, ja.
And throughout my life, my friend Roger has heard me preach this. Ja läbi kogu ma elu mu sõber Roger on kuulnud mind sellest nagu jutustamas. How do we carry the cross every day? Et kuidas me oma risti kanname iga päev? Say go back, go through, say these three things. Yeah, et on see, et ei hoia end tagasi, ei kompromissidele, ei kahetse mitte midagi. Every day. Iga päev. Galatians tells us. Galaatia 2:19 ütleb, ma olen ühes Kristusega risti löödud. Nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus. Ja mida ma nüüd elan ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on iseenese loovutanud minu eest. How can I carry the cross? Kuidas ma oma risti kannan? It says, Christ has already carried it for me. Tegelikult see ütleb, et Kristus on seda risti minust juba kannud. Tänu Jeesusele. He has carried the cross for me already. Ta on see risti juba minu eest kannud. Because of this, I live. Ja tänu sellele saan mina elada. And he lives in me. Ja tema elab minu sees. And I have the power and the strength to do living for Christ every day. Ja mul on väga jõudu, et elada Kristusele iga päev. I illustrated a different way. No, ma natuke räägin seda teise nurga alt veel illustreerin. From Isaiah 40. Isaiah 40 ütleb, et tema annab rammetule rammu ja jõuetule jõudu. Poisidki väsivad ja tüdivad, noored mehed komistavad ja kukuvad. Aga need, kes ootavad issandat, saavad uut rammu. Nad tõusevad tiibedega üles nagu kotkad, nad jooksevad ega tüdi, nad käivad ega väsi. It said earlier in Galatians that I live by trusting Christ. Et Galaatlaste kirjas ütles ennevalt, et ma elan, et selle läbi, et ma usaldan Jumalat. And here it says that if we trust him, we will find the strength we need. Et ehk siis usaldavad või nagu ootavad, ja? Et aga siin ütleb, et kui me usaldame, siis me saame uut rammu. And it says, like eagle we will fly. Et ütleb, et me tõuseme nagu kotkad. Like runner, we will keep going. Et me ei tüdi nagu jooksed, kui me väsime. And then we can walk and not collapse. Ja me võime käia ja me ei väsi. One sidebar thing. Üks kõrvalasi. My grandson. Minu lapselaps. Is running in state championships in California right now, right this minute. Okay, jookseb praegu siis Kalifornias ühes siukses rahvuskoondises. He runs in 1600 millimeters and 3200, 1 mile or 2 mile. Aha, üks ja kaks miili. Yes. And my mind is praying for him. Ja mu mõtted siis praegu on temaga, sest ta just praegu see hetkel jookseb seda. But the thought occurs to me that I would think if I was writing this, I would say, first you walk and then you run and then you can soar like the eagle. Aga ma mõtleks, et see võiks olla niimoodi, et kõigepealt sa kõnnid, sa jooksed ja siis sa tõused tiibadega nagu kotkas. But again, it says if we carry the cross every day, if we trust Jesus every day, it is not like this. Aga samas ta ütleb, et kui me usaldame Jeesust iga päev, siis see ei ole niimoodi. It actually says, go to next, yeah. See ütleb, et Luuka 9:23-25, siis ütles Jeesus kõikidele, kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist päevast päeva enese peale ja järgnegu mulle. So this is the order. It says, go forward again. And it says the order is you start by soaring and then you can run and then you can walk. Aga päriselt no, järjekord on siis, kuidas nagu õige järjekord on Biiblis on see, et sa kõigepealt tõused, siis sa jooksed ja siis sa kõnnid. Have you ever watched the birds when they are on the winds going up and they just put the wings out and they soar? Olete näinud linde, kui nad tõusevad õhku ja nad lihtsalt lendlevad. It doesn't take much energy. Et ei võta väga palju energiat. But sometimes when you run, aga vahel kui sa jooksed, especially if you have broken bone in your foot, eriti kui sul on katkine luu, it is difficult. On väga raske. Almost impossible. Peaaegu võimatu. But why does it end with walk? Aga miks sa siin see kirjakoht lõpeb nagu kõndimise teemal just, mitte jooksmine? Brothers and sisters. Õed ja vennad. Some days the hardest thing in life is to go for one more day. Et vahel elus kõige raskem asi on minna ühest päevast teise.
There are very large numbers of people in Eesti who commit suicide every day. Eestis on väga suur hulk inimesi, kes iga päev võtavad endalt elu. They've just given up hope. Nad lihtsalt on lootuse kaotanud. Most don't even have anything with Christ. Ja enamus pole kuulnudki Kristusest mitte midagi. And you go in one day and the doctor says we have done medical test. Nii et me oleme teinud siin meditsiinilisi teste. And you need to come in my office right away. Ja arst ütleb võib-olla ühel päeval, et sa pead tulema minu kabineti kohe. And you know this is bad news. This is bad day. Ja kui arst nimade sulle helistab ütleb, siis sa tead, et see väga halb päev. You have cancer or leukemia, some bad thing. Ilmselt sul on kas vähk või leukemia või mingi muu paha asi. And you will need to find strength to walk one more step. Ja siis sa peadki leidma selle jõu, et kõndida, astuda üks samm veel. Or you have trouble in your married life. Või kui sul on probleeme abielus. And you have to get through one more day. Sa pead lihtsalt ühe päeva veel üle elama. Or you go to your job. Või lähed tööle. And it's so, so difficult. Ja seal on nii, nii raske. And you're tired. Ja sa oled väsinud. And you have to go one more day. Ja sa pead lihtsalt ühe vast päeva veel vastu pidama. I know this is for many of you, this is life. Ma tean, et paljude jaoks see ongi võib-olla elu. So I have one more thing I will talk about, but I'm going to stop right now. Et üks asi, millest ma räägin veel, aga ma korraks peatun sellega. I'm going to ask Sven Jonathan, I'm going to ask you go back to prayer area. Ja et pastorid siis lähevad sinna taha ruumi, kus on meil palve siuke ala. If you need prayer, go right now. Just go right now. Et kui sul on vaja palvet, siis lihtsalt mine praegu kohe. Mine praegu kohe sinna palvetama. Don't be afraid. Just go get some help today to walk one more day. Et kui sa tunned, et sul on kohe vaja seda abi ja palvet, siis mine praegu, et sa saaksid kõndida ühe päeva veel ja saaksid vastu pidada ühe päeva veel. God give the people the strength to go and get the help they need. Jumal anna inimestele seda jõudu, et nad saaksid minna ja saada abi, mida nad vajavad. Go now. Et mine praegu. Just go. Lihtsalt mine. The last thing. Ja viimane asi. God asks us to do every day. Mida Jumal on palunud, me teeksime iga päev. Is from Hebrews 3. On Hebrea 3:13 ütleb nii. Pigem julgustage üksteist iga päev, nii kaua kui veel öeldakse täna, et keegi teist ei paaduks pattu pettuse läbi. This is interesting because it says at the end that this is the way to avoid sin's deceitfulness. See on huvitav, sest ta lõpus ütleb, et see on sellepärast, et keegi teist ei paaduks pattu pettuse läbi. Sin tries to trap us. Et patt üritab meid nagu lõksu meelitada. The devil lies to us. Kurat valetab meile. He offers us good things that become like chains. Ta pakub meile küll häid asju, aga need tegelikult muutuvad. Ta pakub just kui häid asju, mis muutuvad ahelataks meile. How do we avoid it? Kuidas me väldime seda? By encouraging one another. Selle läbi, kui me julgustame teine teist. Really? Päriselt. But does this seem what it is? But this is what the Bible says. Interesting, according to a Barna research survey, people consider the following important when looking for a church. Nii et Barna uurimise kohaselt peavad inimesed koguduse valimise puhul tähtsaks just neid asju. People who come in the door for the first time. Et inimesed, kes astuvad esimest korda uksest sisse. And they want to know, is this a place for me? Tahavad teada, kas see võibks olla see kogudus minu jaoks või see koht minu jaoks. They want to know, do people care about each other here? Tahavad kõigepealt teada, kas inimesed hoolivad üksteisest koguduses. Oh, there are still people available. If you want to pray, go pray now. See palve kutsu on endiselt jõus, kui sa tunned, et sa tahad praegu kohe eespallat, siis mine julgelt. As Nancy Ortberg says in community, if someone else is not okay, then to some degree, I am not okay. Vaata, mis slide see täpselt on? Can you go down to verse 24, Hillary? Hebrews 10:24. No, go forward, no.
24 ja mõtelge üksteisele, mida üksteist virgutada armastusele. Just. Ja mõtelgem üksteisele, kuidas üksteist virgutada armastusele headele tegudele. In 25. Ja ärgem ja jätkem unarusse oma kogudusse kooskäimist. Nõnda nagu mõnel on kombeks, vaid julgustagem selleks üksteist. Ja seda enam, mida rohkem te näete, seda päeva lähenevat. Why do we come together? Et miks me koguneme, miks me tuleme kokku? To encourage one another. Et üksteist julgustada. To pray for one another. Et ühe teine teise pärast palvetada. To help one another. Et aidata üksteist. We live in community. Elame kogukonnas. And our job is to bring encouragement today. Ja meie ülesanne on ehitada sellist julgustust või olla julgustavad üksteise suhtes. Maybe it is by giving some gas. Võib-olla on see, et anda kütust, näiteks kütusele. We find ways to help in simple ways. Et me võime leida väga lihtsaid viise, kuidas üksteist toetada. Gunnar, would you come back to the front, please? Gunnar, yeah. Gunnar, palun tule tagasi. Let's stand together. Nii et tõuseme koos püsti. And Gunnar, I will ask you to come and close this time with prayer. Ja Gunnar, tule, ole hea ja palvetame. And as he prays. Ja kui ta palvetab. Just if you want prayer, just go to prayer. Et kui sa vajad palvet, siis mine julgelt. Kallis isa, me täname, et me oleme sinu lapsed, sinu ees. Isa, me täname sind, et sina ei ole kutsunud meid distantsile, mis oleks kuidagi meile kätte saamatu. Meil ei ole antud jooksmismaad, millest meie jõud ja oskus üle ei käi, vaid sa oled öelnud oma sõnas, et sa annad meile selle koorma, mis on meie kohane. Isa, me täname sind selle eest. Ja täna ka me palume eelkõige ava meie silmad, et me näeksime neid, kelle te heaks meie saame olemas olla. Ava meie olemisviis, kellele meie saame täna sirutada leiva, kus seda ei ole, kellele armastuse, kus seal on sellest puudu, kellele lootust, kus viimanegi nagu lootus on ära kadunud. Isa, me palume sinu käest alandlikult. Tule ja ela oma elu meie elude kaudu. Tule ja puuduta inimesi meie kätte, meie sõnade, meie olemisvisi kaudu. Üsna kohe me murrame koos leiba ja võtame osa sellest kõige suuremast armastusest. Joonatan juhib meid selles, aga sa tead, et täna ka, kui teenistus on lõppemas, siis seal taga on meie eespalve meeskond. Me tõmbame kardinad ette. Kas on sinul täna raskusi sellega, et sa tunned, et sa ei jaksa tõhtku tõusta? Et võt, sa ei tõusa üles, sa ei näe seda Jumala perspektiivi. Sa käid oma elus, oma radapidi, aga sa ei ole tõusnud sinu Jumala kõrgustesse, siis meie eestpalvetajad paluvad. Kui sa oled küll saanud selle distantsi kätte, sa tead, kuhu Jumal sind on kutsunud, aga sa ei jaksa seda joosta, siis ütle see julgelt välja. See ei ole häbi asi. Kirik ei ole koht, kus häbeneda ja öelda, et oh, ma pean olema vähemalt nii tubli kui Meelis siin ees või vähemalt nii tubli kui Ännu oma kolme pojaga ja noh, et ma pean olema tubli. Peadki olema, aga sa vajad selleks abi ja eestpalvet. Ja kui sa oled täna selle koha peal nagu pilni hästi kirjeldas, et ma ei tea või ma ei jaksa järgmis sammu võtta oma peres, oma tööl, oma koolis, siis me palvetame sinuga. Ja nii kaua kui tarvis, meie inimesed on seal, et sinuga koos palvetada. Aga küll on hea, et me saame seda tähenud selle pärast joonatanud nii, et meid on ennem armastatud. Sa võid võtta korraks istet. Ma olen väga tänulik Pillile selle sõna eest, mida ta on täna meile jaganud. Sest just see on see, mida me saame ka siin nüüd praktiseerida. Mida me saame siin nüüd kogeda. Ma loodan, et sulle jäid need neli asja meelde. Mida Jumal kutsub meid igapäev tegema? Esimene oli õpeta oma lapsi. Ja see, kui me astume selle laua ligi, siis see on see koht, kus me kogeme, et Jumal ütleb meile, teie olete minu lapsed. See on erakordne suhe. Seda ei saa ükski inimene ise luua. See on Jumala kingitus. Kui sa tunned teda, kui sa oled oma südame avanud talle, kui sa oled oma ellu vastu võtnud, siis oled sina tema laps. Ja siia astudes sa võid kogeda seda. Aga siia astudes sa ei tule siia kunagi üksinda. Sa tuled kõigi teiste lastega koos. Ja täna ka ava see perspektiiv endale nüüd nägema, kes on need sinu ümber, kes on need teised Jumala lapsed, kellega koos olla. Teine oli palvetada toidu eest. Ja see on ka sümbol sellest, mida Jeesus ütleb meile, et ta on sinuga iga päev.
kuni maailmajast otsani. Ta täidab kõik su vajadused. Aga kõige rohkem, mida sa esmalt vajad, on lihtsalt see, et ta täidab sind oma armuga. Ja kui sa tuled täna, saad osa sellest, siis tuleta seda meelde, et Jumal armastab sind. Tema arm on suurem kui miski muu. Aga see ei ole lihtsalt selleks, et sinul oleks hea olla, vaid selleks, et jagada seda. Lasta sellel voolata siia maailma. Ja siis oli eneses algamine ja risti kandmine. Ja seda see täpselt tähendab, et Jeesus on seda teinud. Ta on läinud sinu ja minu, meie kõigi eest, ristile, surma, kannatanud ilma, et oleks pidanud, kannatanud häbi, võtnud enda peale kogu meie süü, kõik patu. Ta on selle ära kandnud, selleks, et sina võiksid tulla ja jätta oma rist siia, jätta oma häbi ja koorem siia ja võtta see, mille tema sulle annab, salata ise ennast öelda, Jeesus, ma olen siin ja ma tahan sulle järgneda. Kui sa oled ka selles kohas, kus sa tunned, et sa oled eksinud, midagi on valesti läinud, siis tule, astu siia, jäta see Jumala jalge ette ja mine uuel moel edasi. Ja lõpuks on see julgustus, Jumala julgustus sulle igaks päevaks, et sa võiksid julgustada ka teisi. Ma palun, et pastor Gunnar, sa tuleksid siia ette. Me õnnistame ühes koos seda kõike, loeme need tekstid ja seejärel me tuleme ja jagame. Ja siis sa võid jätta see topsi enda kätte, et me saame ühes koos süüa seda leiba ja juua sellest ühisest karikast. Issand Jeesus selle ööl, kui tema ära anti, võttis leiva tänasi murdis ja ütles, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehke seda minu mälestuseks. Kallis isa, me täname sind, et sa oled annud meile tegelikult nii palju ja ometigi me tunnistame, et sellest on vähe. Ja sellepärast sa ei ole annud ainult asju, vaid sa oled annud ise enda murtud ihu, et meie sinu murtuses võiksime olla terved. Ja täna sellepärast me ka tõstame oma pilgud üles endalt, sellelt, mida meil vaatamata paljudele omamisele ikkagi ei ole. Me tõstame pilgu üle sellest, kus me tunneme, et me ei anna mõõtu välja. Me tahame vaadata kaugemale sellest, kus meie tundub, et meie tarkus lõpeb ära ja öelda, et meile saab küll sinu armust. Sellest sinu murtud ihust, mis on meile terviseks, mis on meile jõuks ja kõigeks, mida me vajame eluks ja Jumala kartuseks. Me võtame seda tänulikult vastu. Sel samal kombel võttis ta karika pärast õhtu sööma aega ja ütles, see on minu veri, see on uus leping minu veres teiega. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Issand Jeesus, me täname, et sinu valatud veri on saanud eluks. See ei ole jäänud kannatuse ja kaotuse sümboliks, vaid sellest on saanud elu ja võidu sümbol. Issand, me täname, et selles on meie lootus, et ka meie elukannatused sinu läbi saavad pööratud ümber, saavad pööratud uueks eluks, võiduks ja lootuseks. Issand, me täname sind, et sina oled annud kõik, et meil võiks olla elu ja seda üli rohkesti. Ja et sa oled kutsunud meid oma lasteks, sa oled teinud oma lepingu meiega ja sina ei pöördu ära kunagi oma lepingust, isegi siis, kui meie selja pöörame. Issand, tänu sulle, et sa kutsud igat ühte, tulema sinu ligi ja meid, kes me tunneme sind, sa julgustad oma püha vaimu läbi, kui me võtame osa ja joome sellest karikast. Tänu ja kiitus ja au olgu sulle. Aamen. Nüüd me tuleme sinu juurde ja sa saad võtta osa sellest. Thank you.
võime tõusta püsti selles alumises, kus oled esimest korda meie kogud sees, kui on leib ja ülemises on jook, me saame ühes koos võtta. See on Kristus ihu, mis on meie eest murtud. Ja see on Jeesuse veri, mis on meie eest valatud. Palvetame ühes koos nii, nagu meie õnnistegi ja meid on õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Kas meil tuleb veel üks laul? Saame ühes koos nüüd kiita veel Jumalat. Elus elav, Jumal, et me saame teenida sind, Jeesus. Jumal, ma
Herra, palun, et iga üks, kes on vahel tundnud kahtlust või on tundnud mingit raskust oma sees, Jeesus, siis sina oled tema elus elav ja sina oled tema elus tuntav. Tänan, et Jeesus, sa oled suur, Jeesus. Sa oled suur, sa oled suur. Keskel oled sina väärt, meie au ja meie kiitust ja meie kummar. Ja teie, see on nii imeline. Tavaliselt imeline, ükskõik kelle poole me pöördume siin maa peal. Ükskõik kui hea keegi on, me ju tegelikult teame, et kusagil on tema piirid. Ma võin arstile rääkida oma tervisest, aga tõenäoliselt mitte oma autoteemadest. Ma võin minna Gerdi juurde ja teeb väga hea autodiagnostika, aga väga palju ta ei ole kunagi mu ammaste valuga tegelenud õnneks. Aga meil on Jumal. Meil on Jumal, kes on nii suur, et mis iganes meie eludes on, me võime minna tema juurde. Ja tal ei ole piiranguid. Nii meie heaks kui meie kaudu. Sellepärast ma julgustan siin. Kui sa lähed oma teed, mine julguse ja rõõmu ja usaldusega, kui sa vajad palvet, ükskõik mis teemal, siis on palun, et meie tehnikameeskond tõmbaks selle musta kardina ette, sest siis on seal taga veidi privaatsem ruum ja seal on meie palvemeeskond, kes palvetab koos sinuga. Nii kaua kui tarvis. Ära muretse, et ma ei taha neid tülitada. Nad ootavad, et sa neid tülitaksid. Aga enne veel, kui me läheme, siis mul on siin 245 suurepärast nime, keda ootab täna tasuta jäätis, sest neil on olnud möödunud nädal sünnipäev. Eveli Reinvart, Mereli Uustalu, Eliise Vahero, Luulelumiste Truusa ja Toivo Laar. Me õnnistame neid ja võtame ka oma ellu vastu issanda õnnistuse. Isa, me täname siin koguduse eest. Me õnnistame neid inimesi, me täname neende kalli viie eest. Palemu sul lähedust ja armu igasse uude päeva neile, nende peredesse, nende suhetesse, nende töökohtadesse. Aga isa, me täname, et me võime nüüd ka üksteise eludesse kõneleda jätkuvalt. Sinu õnnistust ja sinu armu öeldes. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, lasku ma pale paista meie peale, olgu meil armuline. Issand, tõstku ma pale meie üle ja antku meil oma rahu. Kõik võimsa Jumala, isa ja poja ja püha vaimu nimel. Amen. Amen, olge õnnistatud, tundke rõõmu heast seltskonnast. Kes tahab annetada kaardimakse terminaaliga, see on seal olemas. Seal on jäätis, seal on kohvi ja seal on Ilmari kirjutatud raamat, mida saab katsuda täna oma käega ja tunda sellest rõõmu.